Dagos at iniliw dagiti otoridad ti 33 titawen na ani Noe Villanueva at taga-barangay Lanao, Banggi, Ilocos Norte. Kalpasan ang maipagarup ang naaktuan ang naglako ti may sa ti mapapati a shabu iti nagpamarang a pusher buyer. Nakumpiskar pay iti ikot na ti 7 ti maatap a shabu, 1,000 pesos by bust money, ken dagiti drug paraphernalia. Kunat ti pulisya, ada iti babaen ti Police Provincial Office watch list. Ti suspect ken maibilang ay street level individual wenno SLI, gapo iti operasyon ti illegal a droga. Tinarod nga dating drug surrender ako di 2016. Salamat ko na ako nung kanong ako din nag-surrender. Sinanin na ako ngayon, di lalakas na, sinanin na ako din naggamit ako. Nagkedked metten ti suspect, anang ipaay ti palawag na. Agtultuloy met ti panagisayangkat ti pulisya ti operasyon kontra iti illegal a droga. Nagyaman da ken dumawdawat dapay tinananay a suporta ken tulong kadagiti umili kang runaan dagiti opisyal ti barangay. Ipulong tayo kumakuno naman ti madmadlaw tayo, kaya ako ti drugs, tulungan na kami ako tadi ni kaya katagin lang at PNP. Sapay ko ako at hindi ko maman ako dating nga naggamgamit ako iti sardindan. Tanda kami tuloy ako, tahaan kami na talagang sarding, cooperate ako, ti drugs. Addan iti ikot ti pulisya ti suspect. Asumango ti reklamo a panaglabsing ti RA 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tere Sundayon, Balitang Solid North.